Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том. Пӱӱнгі минің пастағы кӧріг тирге кирек, пу пастағы видео минің, я. Амды чоох пар криптовалютадаңар. Мин пу темаға ӱр нимес тілін сынап чоохтаза кірібістім, я, піди толдыразынаң кӧріп, хығырып, я, материалларны, кізілернің чоохтарын истіп, я. Хайдағ мин позыма ниме ас полдым, мин наа ниме ас полдым, сынап чоохтаза, хайди пірееде позыма чоохтасчам, позымның читпес сағызыма чаза, хайди мин орай пілбинчем, хайди мин прай нименің, ну, ам, тың хузурухта нимес, че паста нимес, пастағыларның аразында нимес чаза. Че андағ даа полза, пӱӱнгі туста пу криптовалюта темазы, аны прай чирде чоохтанчалар кізілер, кӧріглер ит парчалар, я, каналлар асчалар, сайттар толдыра, криптовалюталар алысчалар, пасчалар, я, олар. Пір сӧснең чоохтаза, пу наа тема. Нимедір ол криптовалюта? Пӱӱнгі туста хай пірее кізілер ам даа ікінҷілепчелер, сағынчалар, криптовалюта ол хайдағ-да пирамида, алай ба криптовалюта ол хайдағ-да пазох ойын, я, алай криптовалюта хайдағ-да ол, ну, пір сӧснең чоохтаза, кізілер читіре оңарынминчалар. Аннаңар мин хакас тілінең позым піліп аларға сағынчам пурнада, нимедір ол криптовалюта, я, крипто ахчазы, мин аны хакас тілінең тирім ам, я. Нимедір ол нименең палғалыстығ паза ноға криптовалюта ӧзер паза ол чуртасха кіріп, алғым ни, пістің турча полза, я, чуртасха тың кір парар, и кӧрер тезер, хазых итіг полза, я, 2, 3, 5 чыл аразына пістің смартфоннарда поларлар, полған на кізінің смартфонында пизер, онар, чибіргілер крипто ахчазы полар, я. Аймах пасха полған на кізі саназар, я, ол крипто ахчаларның, салковый полар, я, крипто ахчазы, ам, ол пӱӱнгі туста, я, иділте парған тирге кирек. Амды, че, иң пастап пу криптовалютаңар чоохтан пастапчаза, пілістіг прайлары, пілчелер биткоинні, я. Биткоин нимедір ол, мына биткоин, аның ӱн сайты. Сынап кем пілбинче, килчезер пу сайтта, я, хығырчазар, мына толдыразынаң чӧптепчем, хайди дее хығырып аларға. Ноға хайди дее биткоин ол, піди тіпче, криптовалютаның алтын ахчазы, алтын синге турысхан ахчазы. Ноға алтын ахчазы, ол пурнада иділ парған, аның ӱн идеологиязы, ӱн сағызы полған криптоның оңдайын пу чарыхха сығарып, аны, я, чон аразына сығарарға. Мин пілбинчем, хайди паалирға пу криптовалютаны, чахсы ба, хомайға ба, мында полған на кізінің позының оңдайы, кем-де мында чахсы тир, кем-де хомай тир, че хайдағ даа полза, пу чуртасха кірчеткен ниме, кирілҷең ниме, паза алғым ни тузаланылҷаң ниме. Хынчазар ба, хынминчазар ба, че кізі пу крипто теен ахчанаң ам тузаланар. Хысхаҷахти, нимедір ол биткоин, мин кӧмес мында, кӧріг пастыра, я, таңмалап ала ойнат пудырым, я, кӧріңер. Мында пасча: биткоин, это первая в мире децентрализованная цифровая валюта. Ниме теені децентрализованная? Пілчезер, олаңай ахчаны піди алза, я, ну, пу криптовалютаның пасха ахчаны алза, я, деньги, ахчаның оңдайлары пурунғыдаң сығара, чоннарның полған, чонның позының ахчазы полған. Пӱӱнгі туста ахча ол нинҷе-де кізі холында, нинҷе-де ӧме холында, я. Ну, кӧбізі тіпчелер, Ротшильдтер тіпчелер, я, ФРС-тің холында тутчаң ол долларды, я. А доллар ол чир ӱстӱндегі парчан ахчаларды пӱге пазып, аны ал полған. Ну, кӧрімге алза, пістің салковый Центробанк тіпчелер, я. Ол сынап чоохтаза, ол ФРС-тің доллардың филиалы тирге кирек, аны амғы сын чоохтаза, ол ФРС-тің доллардың ӱн банкын, я, Федеральная резервная система тіпчелер, я. Ол аның холында, и пістің Центробанк Россияның ӱн мындағ ахча тутчаң нимезі, органы, ол ФРС-тің оңдайларын толдырча. Хай піреелер сағынчалар, Центробанк Россия хазназының холында, ол андағ нимес. Кем аны пілбинче, интернетте материалларны тілеңер, ол сағам Центробанк пістің ФРС идеологиязын тутча. Че ол пір чоох, ам, кӧріңер, пу ахчалар, я, ол піди тирге кирек, ӱлгӱлер ахчазы, хазна ахчалары. Мына амғы ахча, парчан ахча, ол ӱлгӱлер хазна ахчалары, я. Нимедір ол криптовалюта? Криптовалюта ол хазна ахчазы нимес. Мыны ит пастааннар пурнада, я, полған на кізі позының ибінде, компьютерде, я, ол аны майнить полып, ит итчеңнер теен андағ оңдай пар. Ол аннаңар адалча децентрализованный. Полған на кізі ибде, компьютерде ол биткоин ит пастаан полған. Аның идеологиязы андағ полған. Че анаң андар кӧр кӧрелер. Ниме? Ну, пілістіг, цифровая валюта ол компьютерде ниме итчеткен ахча, я. Хайди ол биткоин цифровая валюта ниме теен, амох мин мындох кӧзіт пирем. Минің мында, кӧріңер. Мин пу биткоин ӱнетін андағ ниме, сайт пар, кӧзіт пирем соонаң. Андартын ол программа итіп, ам кӧріңер, хайди ол кошелёк тоғынча ахчаға, пу цифровой ахча тіпчелер же. Мына ол піди тоғынча, мында мин аны пу ӱнетін программа чох пар, я. Ам кӧріңер, биткоин, аны піди тоғындырыпса, ол мында, ну, ӱр-арах піди типс азылча, я. Сынап чоохтаза, мин хаҷан пастағызын кӧр салғанда, нинҷе мин пу программа чахты, пу блокчейн, блокчейн соонаң чоохтап пирем, нимедір ол, ниме, чарыдайды. Пу мында ӱнетін чыындылығ программа, мында прай пу база данных тіпчелер, я, чир ӱстӱндегі прай нинҷе криптовалюта, кемнер хайди хайдар кире сӱрген, прай пу нимеде. Ам кӧр поларға чарир мында транзакциялар аны тіпчелер, я, пір счёттаң ікінҷі счётына сӱрілген ахчалар, транзакция андағ сӧс пар, я, хакаснаң ахча сӱрер ниме тирге кирек, я. Пір ахча хабынаң ікінҷі кізінің ахча хабына, я. Ну, ахча хабы, пілдістіг, я, ол кошелёк тирге чарир, я, аны алай ба кошелёк. Ну, пір сӧснең иди тіпче, ахча хабы. Ам кӧріңер. Ам сыныхтап парча пу биткоин теен ниме, я, проверка блоков. Пу піди хынығ ниме, нимедір ол блок, соонаң чоохтап пирем, кем пілбинче, изері кӧріглерде, хайди пу идеологиязы. Но кӧріңер, хайди пу ам ӱр тоғынар, сағам анда тоғынзын, мин пазох, мин айланим пу нимеге чізе. Ам кӧріңер, хайдағ преимуществолары тіпче, алғым ни кӧрчебіс, аннаңар пу нимелерін. Кӧріңер, мына биткоиннер кізідең кізіге кӧні сӱрілчелер. Мында ӱзінҷі, орыстап чоохтаза, посредник кирек чоғыл. Пӱӱнгі туста посредник, я, ол банктар. Піс хаҷан ахчаны пір счёттаң ікінҷі кізее ахчаны сӱрчебіс, піс аны банк пастыра итчебіс. Банктар кӧрчелер, нинҷе пістің ахча. И пістің счёттарыбыс улуғ банкта, пу ӱзінҷі, пу ӱлгӱннің холында тіпче, я, пу доллар тутчатхан кізілернің холында, алай салковай тутчатхан кізілернің холында, я. Мына, мында тізең идеологиязы хайдағ, ол банктар чоғыл. Кізідең кізіге кӧні сӱрілчелер. Пу биткоиннің ӧӧн таңмазы пастағы полған, я, кӧрген. Ам, ну, пілдістіг, банктардаң банктарға ахча сӱрілче, анда комиссиязы хайғай асхынах. Ой, кізідең кізіге кӧні сӱрілче, банктар хыринда комиссиязы мында хайғай асхынах. Ам кӧріңер, ниме теені не может быть заморожен. Банктарда сілернің ахчаларыңны пірее мындағ кирек чох нимелер полып парза, ну, кӧп нимелер, я, кӧрімге алза, приставтар сілернің ахчаларыңны тохтадыбызарлар, я, алай налог тӧлеҷең хайдағ-да мындағ хазна органнары тохтадыбызарлар, алай банк, прай кізілер ахчаларын сурсалар банкта, я, банк сілернің счёттарыңны тохтадыбызар, сілер постарыңның ахчаларыңны банктаң ал полбассар. Мында сілер ал поларзар хаҷан кирек, андағ ниме чоғыл, тудығ чоғыл мында, я. Кӧр ам хайди тоғынча пу система чізе. Мына, кӧріңер, биткоины хранятся в кошельке на компьютере или мобильном устройстве. Кӧрімге алза, смартфонда алай компьютерде пу ахча хабын тударға чарир. Мин пая кӧзіт пирерге кӱстенгем ол ахча хабын, я, мына ол. Кӧріңер, проверка блоков, амда 33 процентлі ниме че, мына пу биткоиннің ахча хабы, мына ол мында, хайди ол тоғынча, анаң анда программазы азыл парза, мин кӧзіт пирербін. Анаң андар. Мында, я, пу биткоинні пір кізідең ікінҷі кізіге кире сӱрібізерге пасчалар, сидік нимес че, сынап чоохтаза, я, транзакциялар пӱӱнгі туста биткоиннің салы піди ӱр-арах пол сыхты, аннаңар даа пу блокчейн теен нимені мин ам мында кӧзіт пирчем, я, кӧріңер, хайди ӱр. Пір счёттаң ікінҷі счётха читіре, алай пір ахча хабынаң ікінҷі кізінің ахча хабына, я, мында пірееде ӱзер кӱн ирт парча. Ну, пір сӧснең, вот, ікілер кӱн, я, пір сутка, ну, алай ба 10 минута. Мында кӧрерге кирек, хайдағ сілернің биржада ахча. Анаң палғалыстығ. Че 10 минут, 10 минут аразына килче, тӧбін алза, пу сілернің ахча сӱрілче пір ахча хабының ікінҷізінзер, я. Че анаң андар кӧрчебіс, ниме мында олар чоохтирлар, ам кӧріңер. Пу хайди хайраллирға паза хайдаң аны алчалар, я. Хайдаң аларға ол биткоин теен пу ахчаны чізе. Аны ӱнетін андағ кізілер полҷаң мының алнында, пурнада ибде полған на кізінің компьютері ол программаны итчең, я. Амғы пӱӱнгі туста килкім-килкім мының фермерлер, фермалар тіпчелер, олар алай заводтар тіпчелер, я. Ам аны пір кізі ит полбас, аны нинҷе-нинҷе компьютер идерге кирек. Мындағ компьютерлернің пу тоғынчатхан мощностьтары, орыстап чоохтаза, кӱзі, я, илбек поларға кирек. Аны ибдегі компьютер ит полбас. Анаң кӧрчезер мында, я, пу блокчейн теен ниме, биткоин теен ниме, я. Ну, нимезі мында хынығ. Полған на транзакция, я, полған на сӱрілген ахча, аның ол пазылча программадаң уғаа, и піди ӱр ам итче. Мында ол блоктар пазылчалар мында, пу блоктар тееннер, я. Полған на транзакция ол пір блок. И ол прай блоктар пазыл парча, аннаңар ол пазылча пір саңай полған на кізінің компьютерінде. Вот мин ам кӧрімге алзам, мына пу Bitcoin Core теен программаны тутчам, я. И анаң ханҷан мин интернетке сығыпсам, я, мында ол программа кемнің хайҷан, хайдағ транзакциязы полған, минің компьютерім программа аны кӧріпсе, и мында ол аны анаң пас салча. Ол нимезінең чахсы, мында, кӧрімге алза, пірезі хакерлер тіпчелер, я, пу биткоин, олар аны ут полбастар. Пу программаны прай, вот анзынаң пу хандыра и кӱстіг ниме. Ну, мында пу блокчейн теен ниме мында теңнестірілче издательский киректең. Сынап таа кӧріңер, я, пу книгалар итчетсе, кинделер итчетсе, мының алнында кізі чаҷынаң тузаланҷаң, я, анаң книга сығарҷаң. Пӱӱнгі туста ам сайттар, интернет сайттары. Пілдістіг, интернет сайттары технология хоостыра хайғай, алғым, паза тузазы аның илбек. Книгада кізі, кӧрімге алза, видеоны кӧр полбас, я, истіп полбас, а сайт тізең улуғ информацияны истіп аларға чарир, кӧр поларға чарир. Аннаңар таа вот биткоин, ол блокчейн технология теен, ол амғы ахчаларның хыринда технологиязы хайғай артых. Ну, мында пілдістіг, пу криптовалюта ахчазы, ол аймах пасха бизнестер удур-тӧдір ниме тіп, я, кӧні сӱріп, я, анаң пӱӱнгі туста тузаланарға ой. Вот мына хысхаҷахти пу биткоиннаңар кӧріг, я, прай сурығлар, мына пу сайтта кӧр поларзар, биткоин, введение, ресурсы, инновации, мында прай, прай, прай нимелер, пір кӱн одырзар, ікі кӱн одырыңар, ӱс кӱн одырыңар, че мында читкіҷе информация, прай ниме пар. Амды мин кӧзіт пирерге пазох сағынчам. Так, загрузка завершена, я. Пу биткоиннің кошелёгі теен нимені кӧріңер ам, хайди ол тоғынча сағам, я. Кӧріңер, минің компьютерім, сынап чоохтаза, сигіс ядролығ минің компьютерім, ещё ноға-да ол минің найлы ӱр піди экранға сыхча, я, мониторға сыхча. Кӧріңер, пу блокчейн. Ӱр. Сизінчезер бе? Ӱр, я. Сала изі чоғыл. Хаҷан мин пастағызын пу биткоинны пу сайттаң алып, я, аны мының программаны алып аларға чарир, амох мында хайда-да. Так, мына биткоин, ресурсы, я. Мына мында биткоинны загрузить алчазар, кемнің Windows полза, Windowстың, я, ниме итчезер, ну, полған кізінің компьютерде позының хайдағ-да операционный системазы, загрузить Bitcoin Core. Мин мыны пазып сыххам, мыны пазып, анаң минің прай пу сӱр сыххан. Мында кӧр, пазылча 145 гигабайт кирек. Сынында 145 нимес, а кирек полар 250, 300 гигабайт компьютерде сірер хайди-да тимнеп саларға кирексер, я. Вот кӧрімге алза, мин ӱнетін алып алғам, минің мында 300 гигабайт пос орын пар. Гигабайт, мегабайт нимес, гигабайт. Аннаңар ниме, мындағ ол иди арбасча тіпче. Пу блокчейн, пу прай блокчейн ниме теені, мында прай программалар, прай транзакциялар, олар мында пазылыхтар. Чир ӱстӱнде 2008 чылдаң сығара кем хайдар, хайдағ ахчаны сӱрген, прай ол информация мында. Аны кӧр поларға чарир. Кем кӧрерге итче, ну, амох мин кӧзіт пирем. Так, анаң андар. Ну, прежде всего, чоохтап пирдім, я, биткоиннаңар хайдағ хығыр поларға. Ам кӧрелер, нинҷеге тӱсче пӱӱн биткоин. Пар андағ сайт, ӱнетін пазох аны постарыңар кир полыңар хайди дее, coinmarketcap.com, ну, .com, я, и мында андағ оларның страница пар. Ну, кӧрімге алза, мында орыс тіліне, нинҷе-нинҷе тіллерге ит поларға чарир, алып алып орыс тілін, піске чағын тіл, я, піс пілчебіс. Кӧріңер, пӱӱнгі туста нинҷеге турча биткоин капитализациязы, салковыйлардаң алза, ал полалар амох салковыйлардаң нимес, долларлардаң ал полча амох, я. Кӧріңер, нинҷеге турча пӱӱнгі туста пір биткоин. Пір биткоин пӱӱнгі туста турча 8821 доллар. Ну, тӱс парды. Кичеегідең кӧдіре полған, кичее 9000 азыр доллар полған, хайди-да идіп сисче. Прай чир ӱстӱнде 149 миллиард доллар биткоиннең палғалыс парған ахча. 149 миллиард доллар. Я, пу биткоиннің валютазы, ам, если мин чоохтапчам, я, пу сайтта сірер кӧп нимелерді хығыр поларзар, ам, пазох мин кӧр кӧрим дек. Мына. Ам кӧріңер. Пу программаҷах, биткоин кошелёк, биткоин кор, я. Мында чоохтапча, примерное время до завершения синхронизации. Чӧрчедегі парчан прай нинҷе биткоин транзакциялар, ахча сӱргеннер хайдар кірген, прай пеер хубырах итсе, амда мағаа 6 неделя пу нимені ниме идерге кирек. Анаң мында минің ахча полған полза, мин сағам ахча пеер кире сӱргелексім, я. Мында минің поларҷых биткоин, нинҷе-де биткоин и пазылых поларҷых. Ну, пуны сатоши тіпчелер хай піреелері. Халғанҷы транзакциялар, мында информация поларҷых, я. Мында сӱрібізерге де, кемге адрес, я, таңмалар, анаң нинҷе биткоин, я. Ну, пір сӧснең чоохтаза, мында интернетте информация кӧп, хайди пынаң тузаланарға. Че мин кӧзітчем, нимедір ол биткоин кошелёк. Пу кошелёк, пу, ниме, хайди хайраллирға, анда пазох ол алынҷа чоох полар. Че мин сірерге кӧзіт пиргем, хайдаң аларға ол биткоин блокчейнні прай толдыразынаң чізе. А мында мин кӧзіт пиргем, нинҷеге турча биткоин. Амды кӧрібізелер, пасха хайдағ криптовалюталар пар. Мындох піл поларға кирек. Ікінҷізі Этериум, я, или Эфириум тіпчелер аны. Пу ікінҷі килкім валюта, криптовалюта. Нимезінең олар пасхалар биткоиннең? Биткоин ол пастағы валюта полза, мының Эфириумның ӧӧн пӱгіні мындағ, ол транзакциялар итчетсе, смарт-контракттар, андағ теен сӧс пар, я. Ну, пір сӧснең чоохтаза, гарантированный контракттар. Кӧрімге алза, мин кемнің-де зебіне кире ахча сӱрчем, я. А хайдағ-да ниме алчам. Ну, хайдағ-да телефон кем алим, кӧрімге алза, смартфон, я. Смартфон алчам, интернет пастыра тӧлепчем Эфириумнаң. Ол телефон мағаа киліп, ибге читкенҷе, кӧрчем мин, мағаа телефон, хомай телефон ма, я. Мағаа телефон полза, аха, мин тіпчем, я, чаратчам, ол анаң мин тӧлепчем Эфириумнаң. А хомай полза, мин ол киректі нандыра ыспасчам. Ну, кӧңніме кірбезі. Ну, вот хайди-да андағ арах. Ну, пір сӧснең чоохтаза, смарт-контракттар, ол гарантированный контракттар. И Эфириумның тузазы аның ӱчӱн, я, и бизнеске пу хандыра кирек криптовалюта. Ол андағ ох, и пілістіг, аның пӱӱнгі ахчазы, я, пір Эфириум турча 689 доллар, ну, ортымахти, я. Ам кӧріңер Ripple. Ripple ол ӱзінҷі криптовалюта. Мынзы хынығ криптоҷах, ниме теені? Пыны пӱӱнгі банктар ит парчалар. Ам кӧріңер, ну, пілістіг, я, хаҷан ам пая мин кӧзіткем пу киноҷахта, я, мында хаҷан чоохтапчатханнарны пу банктар аразында кізілер чоғыл, мында транзакциялар, я, кӧріңер, мына минуя банки, я, мында пілістіг банкирлер, пӱӱнгі туста банк тутчатхан кізілер, олар сизінібіскеннер. Аха, ам прай пу биткоин, эфириум нимелер, пасха даа ахчалар, я, пу лайткоин кӧрімге алза, Монеро, Даш аның. Олар банктардаң, банктар чох удур-тӧдір ахчалар ысхсы, банктарда ниме кирек, ол тузазы оларның чох пол парча, я. И Ripple, ол банкирлердің ахчазы. Міне, ол хайдағ-да миллиардерлер, ну, пілістіг, что пу долларды тутчатхан кізілердің ахчазы неке. Олар постарының криптовалюталарын ит полғаннар. Вот пір сӧснең чоохтаза, мин сағам ӱр тахтанмасым, я, кӧзіт пирерге сағынчам пазох биткоиннің сайтынаң, хайди дее таныс полыңар, bitcoin.org, паза ікінҷі сайт, таныс полыңар хайди дее, coinmarketcap.com, я. Пу криптовалютаның пӱӱнгі туста кем, хайдағ курстың прай ниме итчеткеннің паазын чоохтапчалар. Мында пу криптовалюталарның аймағы илееде, 1000 азыра криптовалюта, ам пеер посмотреть все пассар, я. Кӧріңер, мында мин ам иң соонзар, тӱбінзер. Мында ам ас полбинча ол ещё. Кӧріңер, мынҷа. 916. Кӧрчезер бе, 916 криптовалюта. Чир ӱстӱнде прай ахча 18, салковайдаң 18, так, тохтаңар, салковайдаң санабысхам, мин надо. Доллардаң санабысхам. Доллардаң саназа, я, прай нинҷе ахча капитализация тіпчелер, я. Ну, 328 миллиард доллар. Ӱзӱн ахча палғалыстығ пӱӱнгі криптовалюталарның 328 миллиард доллар. Но ол криптовалютаның амды пасталчатхан чолы. Че, искеннерің ӱчӱн алғыс ползын, пазыныңар каналға, Сибдей Том, ютубта, мин ам криптовалютанаңар алынҷа толдыра мындағ кӧріглер идерге кӱстенем, я, хайди аларға, хайда аларға, прай нинҷе ниме кізілер чоохтапчалар, халғанҷы хайдағ-да хабарларны кӱстенем искірерге пу криптовалюта темазы хоостыра. Че, пазыныңар каналға, паза тоғасханҷа. Сірернең хада полған Сибдей Том.